Hello guys, good morning. Norok joto lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk basa throgo ang mwkhang rok sui painrok hwnkhe mwkhang rok kisa cream srim rok phulna kha ta. Tabuk ang thaipung mui songna nai tongo, jackfruit recipe hwnkhe thaipung no tini kisa mangso hai khe songna nai tongo ang. Hwnkhe bono video no paiya jora nai tongdi, ama khe pura ready khai rwkha. Thaipung rok helaiwi mosla rok jotono koisro ang khe songnani simi bai hwnkhe tabuk no ang songwi phunuknai, songwi thora thoka thokya no ang phunuknai. Tei video no paiya sak jora nai tongdi, ama hwnkhe asini simi tabuk tang nai tongo, ang khe tabuk mui songnai. Pura phung achiri chiri sochajakmani mui songnani bachari bachari hinwi, hwnkhe ang phano bachaui mwkhang rok suyakwi tabuk mui songnani nai tongo ta, hwnkhe nang tabuk phunuknai. Eko naidi thaipung aswk helaiwi gujak tonjak. Pura kwchwng kwchwng khe, tini khe mangso hai khe sai sini motom khe mosla rok songnai ekdom mar khe. Ayang khe kok phwrwng tongkha no. O ma omo bwswk torkha na, bwswk torkha yomtwi thogo mangso hai khe chanani hwnkha hwnkhe. Nini chwng kwphai tongmani khe yango yango mosla rok huljak eko. Hwnkhe tabuk songlaigrana. Karai boksai rwgra kha eko. Karai tongkha hwnkhe ang kwrwi sinai thok. Thok ri rwkha eko naidi. Kutugwi tongkha, tungwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk sinai mosla rok oro. Oro kom khai rwkha na, khamnai se olo khai. Hwnkhe piyaj swkang ri sinai. Che! Sab sabo thaipung thok bai mui song thokjak bai sabai gari. Mangso bahai khe ang khe thokjak sugo mar khe. Hai hinwi miya Jirania bazar ni kotorma thaisa paitwi hinmani 20 rupees khe. Tabuk songwi tongo ta ang. Tabuk som rwnai. Sotwi bo riri sinai. Mas mahal ya sotwi ni chamot bo. Yang gorom nakha. Agwi gorom jago jira, jira, jira rijak. Ayang ri haba rohorwi tonglaio ama song. Ri tanglaimani phungo. Tamjani kele kele khe tonglaikha. Background no kisa ignore khaibaidi do, yang ma mui songmani no se kaham khe naidi. Hwnkhe oro jira ri rwkha, tabuk mosla tei hamung khe thaipung ri risinai ta. Yang ani mosla rok bo munkha eko. Pura thaske moji thangbaikha, hwnkhe tabuk ang oro thaipung no ri risinai ta. Kaham motom wng tongkha mojiwi pura. Hwnkhe thaipung no takai o chomjak hwnkhe saka o tisa se ma risinai kisa kisa khe. Yago sini langma jonai. O takai bo mo kwchak kwchak kwrwi ja. Muitu ra phuru muitu ni kos tangma kwchak liya. Yago thok se rabwi tongkha. Thok se phulmana se. Agoi nil se rabwi tongkha yago. Bwswlwi. Kiri kwphai tongkha kwphai yago. Tini khe yummy yummy wng sinai, thok sinai. Thaipung torkha bwla tabuk chanani thik no wngkha. Tei torkha tei thik wngnai. Miya Jirania bazar o hai kotorma kotorma phal tong kha ba. Pai tipi khe ta. Omo hai khe chana hinwi pai. Tabuk thaklobwi risinai obo. Thaklobwi mojiwi yakwi kolsinai ta. Ang khe ri kutu tagwi tongo eko. Oboni rignai khe ang tagwi tongo. Ri kutu no dui part khe ma tago, omo khe kinar kinar ni. O ri kutu o je kinar o rijak kwrwi dibai obo tagwi tongo tabuk. Yang kinar bai yang kinar obo. Kwcharo raui supnai. Hwnkhe kwcharni khe taijak kho ta. Rignai bo kinarni tagwi tongo, kwcharni taijak kho. Yang ama tagwi tongo ta. Ang khai musung tong bai khe samung khai tong nogo. Aswk tong tabuk ang mui boksajak hwnkhe bo saka o agoi eko gas o nogo tio. Gas o khe ta amai tang manai tongo eko. Yang bai khe poro poro khe lok lok khe. Kolom bo tamo phungo basi dorop se tini satung masa tongna bai kolom. Satta 13 tamoi tongo tabuk. Kisa phano satung peklaiya kho do, tabuk tini satung mar khe abo wng mai tongo, kolomwi tongo. Basa ham kolom mani pura ham. Khulogwi nailaigrana phai tabuk chwng bahai wngkha. Bahai. Bahai motom mani sida mar wng tongkha hwnkhe ba. Tabuk takari no, wngkhe mui kutung kutung kari takari berna nang tamo jaga kwrwi jak thangjago kutung bai kiru yago nangna bagwi. Koli nailaigrana. Eko. Tulung tulung kok tongkha. Mosla rok hap tongkha, muko thaipung ni sao. Kisa thangno ber phini tabuk. Iko wngkha nokhla phar tong. Ukuluk yakrok bai. Iko guys, tabuk tei waisa khulugwi nailaio gana, tabuk bai hwnkhe hwnkhe tin bar koljak sinai. Haiching kol paikha to, nokno phunukliya aphuru. Khuluk paigrana. Wow, naidi bwswk khe bahai phaikha haino motom mani ekdom kolgana tola rok wngwi tongkha. Kirimani thaichungo pura khamkana hwn tongo, khali kol kwrak wng tongkha ba. Hwnkhe wngo o tarani khunju romwi kolkha ta, bo khe bahai bo waising thas khe kakma the da, khamya do bahai kisa kisa tola wngkha ta. Hor kisa normal khe rijak se haiphano khamya. Munui se tong hai hi pura. Eko pal ama ekdom norom khe mui le. Hingke teisa thaklubui rijak o na. Oi. Tini khe ang no video khainani hinui mamui songo. Ayub songo do haiphano thaipung mui hingke ang songna muchungo wngkha ba. Songwi naikhe ta mairok wngkha hwnkhe ama songwi tonpaikha. Datini base mamui songwi si nogo. Hingke guys, iko ang oro twi kisa ri rikha do thaichungo tola khamna naima hai wng tongo hinui kisa twi ri rikha ta, hingke haiphano tabuk tei kisa sa ri rwnai. Hingke twi kisa bwtha bangwi rankha hingke kwran hingke aphuru wngkha ri risinai ta. Tamo hwnkhe mo gorom gorom. Karina phuru gorom rwi kari rwnai ta, hingke iko twi mwswk ri rwkha. Hingke twi kutugwi kisa rankha hingke no. Thaipung mui complete wngsinai ta, munkha ta, chai mankha ta aphuru khe. Hingke ang nokno chai phunukgani thothoka thoya. Somrok khe nangmani rok thik no wngani hai ma tongo ang je rwmani ojon twi. Tobo twi bwtwi tei kutugo bwtwi mung hai khe som chanai nainai. Hingke iko tabuk bwtwi rwri rwbaikha. Mai songwi tonjak ko ekdom kuphur khe. Yango munui tongkha, agoi sori kutugui tongkha, ani mui bo iko naidi bwswk mar khe, hingke tei kisa kutukha, hingke no bwtwi rang kheno gorom rwi khe kari sinai, tabuk kisa som chanai naigena bahai kheno thongkha, mane som da nangkha naigena ta som chanai, kisa sa bwtwi kinani no naui thanda rwi tongna, thanda rwui som chanai naisinai ta. Som chanai naimani thok sukha pura hingke tei serang khe tei thok sinai ekdom haino thokmani ma wng sukha. Eko guys, ang o jaga gorom ri rwkha do, gorom rwphuru phunukliya ta, aro hingke tabuk oro rwui no direct phunugui ri rwkha ta. Hingke eko gorom rwui tei bahai motom phai sukha, hingke tabuk kisa kolwi kari siri sinai. Thaipung bo aswk kheno mungkha thaske pura norom khe bwtwi riyai sini swkang se thaipung mungjak. Hingke ang khe bwtwi rwmani hingke kisa peda hai khe kisisa tonwi rwano hinwi ta. Belai kwrang no se manglak aboni bagwi kisisa haino bwtwi rwui ri rwkha ta. Aswk khe motom kha, aswk khe thok kha. Tei hamliya tabuk. Kariui nongno chaui se phunuk sinai. Mai bo khwi tongkha bahai manwi. Da thaklubui rwsinai, hinkhe nongno chaui phunukgano do kariui. Tei thanda gatung thanda ui chai phunuknai. Mai khurui nakha iko, mui bo nakha. Pura chai naigana tabuk nongno sanai thothoka kisa sa chai phunuknai. Mai khurma tongmaliya mui bahai manwi. Omo kaisa nongno chai phunuknai ma sa oma oma. Tungmani tungmani yak se kham thangkha mo. Susu si chai ma tongsu. Ma tongsuka. Thoksuka. Thoksuka na? Ang bai mai si tong bwskango. Thoksuka baba. Yago mai nangjak. Mai happy tang sakna. Hwnkhe ani thaipung mui songmani video bahai nangjak comment khai sadi. Thoksuka norok bahai khe song sadi. Ekdom mangso bahai bahai wng tong. Mangso phano pailiya ani muino tini aswk thoka. Yasi si choi thanai kha ang tabuk changna.